Jankhang laiya ka ogin ti thusim khat ana ngaikhom u hitin, amasan ka subscriber ho le viewers ho jouse ka ngailut nau salam kahin bol uve. Chule hiche channel a ahung lut masapen nahile, lungset tah in like, share, subscribe neina bolpeh dingin kahung tauve. Tun thusim ana seipan tau hite. Thinglhang gamkai khat na hin, gamgil lang tah, gamla tah mai a chun, kho neocha khat hi ana umin, hiche khosunga chun nungah melhoi tah khat hi ana umin, ahinlah amaho hi mun gamla tah mai a cheng ahi jeh uva chun, mi pouvin hoilai mi ham ahilouleh phatseh in jong ana mu ji pouvin, ana he pouvin ahi. Khatvei komkom le hiche nungah nu chu aloinu toh bazar kai dinga chun ahung japjap ji lhonin, ahung potdoh lhon kom le jet le vei, sah le lhang mi ho chun lamkah dunga ana mu ji tengleu hoi ana sa lheh ji un, ana vet nom thei lheh ji un ahi. Chutoh kilhonin gollhang khat jong hin hiche nungah nu chu ana mudoh tan ahile, hoi asa lheh jengin, adei lheh jengin, hoilai mi ham, koi kho ham, amin ipi ham, ti chu het ding anom lheh jeng tan. Alunga chun thil dang um thei talouvin, amanu bou chu ana gelgel jeng tan. Khatvei kom le amu japjap ji chu ama jong alung atheh lheh jengin, phatecha hetchen a, hoilai mi ham tia akhosung u le a insung u ngeiya galut ding chu anom lheh jeng tan ahi. Hitichun gollhangpa jong chun aloipa koma chun aseijin, Golpa, nungah melhoi tah khat kamun, chule amanu chun aloi khat aneijin, aloinu jong chu amel ahoi e, amani hi hoilai mi ham ti jong ken jong kahepon, khatvei vei le kamu jin, bazar kaijin ahung ji lhon e, hoilai mi ham ti het ding kanom lheh jenge. Nang jong ana kigongin hapta kit le eini jong bazar a che hitin, ijemtia amani chu imu khah kit jeng lhon ahile, einin jong akho hoilai ham, koi mi ham ti ho gahe go hitin, a inchan gei uva galen ding dan jong ngaito hite, atin ahile, aloipan jong, Henge henge golpa, ana kigong nange, atin. Hitichun ahapta kit ahung lhun phat na chun amani jong akigong lhonin, abag lhon akisem lhonin, bazar langa achesuh lhon tan ahi. Hitichun amani jong asum nei khamkham kipoh a bazar langa ache lhon chu agavah lele lhon tan ahile, atahbeh a chun hiche nungah nu le agolnu bazar tola ana vah lele lhon chu gollhangpan jong ahin mudoh tan ahile, aloipa koma chun, Golpa, gave o, hiche khu kaseisei nu chu ahi, tin ahin sei tan ahile, aloipan jong agaven ahile, hoi asa lheh jengin, Golpa, atahbeh in ahoi mongmong e, atin. Agolnu jong chu hoi asa lheh jengin, hitichun amanin jong aganailut lhonin, chibai ho agabol lhonin, agakimelhetpi lhonin, hitichun bazar a chun achoh lhon ding ho jouse ahin choh khompi lhonin, apot lhon ho chu ahin sempi lhonin, in langa chun ahung kile khom tauvin, apot athil lhon ho chu ahin pohpi lhonin, hitichun lhanglam chu ahin jot khom tauvin ahi. Gollhangpa jong chun hiche nungah nu koma chun, Kana mu nia patna kana vet nom, kana dei, kana lungset nahitan. Ahinlah koi kho nahi kana het lou. Phatseh a kamu nom vanga kana mu thei lou. Hichan geiya hi ken aguh a kana gentheipi nahi e. Ahithei le lungset tah in kahin lungset nahi neisanpeh in, hinkho a dinga chenkhompi dingin kahin lungset e, tin nungah nu koma chun jangpen in asei jeng tan ahile, nungah nu chun, He o, dongma jong kanei khapon, chule nang jong kakhatvei muna nahin, neihethem in, chule eiti thinglhang lingko chonga cheng genthei tah, idinga kei pentah lungset neichan ham? Nungah ahoi apha hijat lah a, ajole kisih khan nate. Min jong namusit ding ahi, ajeh chu keiho migenthei chule thinglhang ninglang tah a cheng kahiuvin, koimacha nung pha jou lou kahiuve tin ahin seitan ahile, gollhangpan jong, Nao, ibola hicheho chu nasei ham? Kei jong thinglhang natong mi tho kahin, koimacha kamusit pon, koimacha kanoise poi. Ajeh chu kei jong genthei kahin, hicheho jeh a chun kisonlelna ding imacha aumpoi. Chule kon ipi sei jongle kei dia ipi phatchomna um em? Nangin neilungsetna, in nang kalungsetna ahile, kahinkhoa kalungset pen kadei pen toh kahinkhom thei poule kakipah jeng lou ding ham? Hicheho jeh maimai a chun kisonglel in kalungsetna hi imalouvin neigelpeh hih in, lungset tah in neisanpeh in, atin ahile, nungah nun jong, He o, hitia neilungset mongmong ahile, khatvei beh kakho langa va hung inlang, kagam u le kakhosung u jong itobang ham ti hung ven lang, kanu le kapa tah nahung kimupi a, nahung kihoulim thei tengule, ken jong hiche phat le chun kalunggel jouse naseipeh nange, atitan ahile, gollhangpan jong aban sei ding ahetapon, lungdang gel talouva chun, Chuti ahile, aphai, kei jong kahung ding ahi, tin aloipa koma chun, Golpa, eini jong nikhat gache na hite, tin asei pan tan ahile, aloipan jong, Henge, henge golpa, akhoh poi, tin ahung kihou lha tauvin, lam ichan hampi chu ahung kijot khom uvin, Lamka bom lah ahin phah phat uva chun, achena diu Lamka achom chom ahung hitan, ikhen lou thei louvin ahung um tauvin, hiche phat na chun, Damsel ute, ikimuto kit kah uvin, keini jong kahung hon teitei ding ahi, tin ahung kilhah doh uvin, nungah nu teni jong amaho kho lampi langa chun ache hon tan, amani jong in lama ahung kile hon tan ahi. Nikhat hi, gollhang teni jong chu nungah nute kho langa che dinga chun akigong hon tan, mun gamla tah che ding ahi jeh hon chun, meipum ho jong akipoh hon in ahi. Hitichun, akhosunga kipat hon a chun, nungah nute kho lang jon chun ache hon tan. Lampi ahet chan chan hon chu amani jong jangjal in ache hon in, mun gamla thim tah ahin phah hon phat na chun, lampi jong ahet hon talou jeh chun, kho aphah phah na hon a chun lampi chu akidoh peh hon in, ajo jo nan, nilhah nilhum ding kon lang tah a chun nungah nute kho chu agalhung hon tan ahi. Nungah nute khosung agaphah hon a chun amani jong alung hon jong adong in, hibang sea gamgil tah a, hibang gamla ahi, ijeh le chenna nom lungthim anei uva, hahsa jong asah lou u ham, tin amani jong akihoulim hon in, hitichun amani jong nungah nute in lang chu mi aga dong hon in, ache phei hon in, nungah nu jong in a ana um in, hitichun akimuto tauvin, thanom tah le kipah tah chun chibai ho akibol to uvin, atou khom uvin, cha ho adon uvin, anu le apate jong ana um in, hitichun anu le apate toh jong chun akihoulim tauvin, Ahile boi, nangni hoiya kona nahung kipat hon ham? Ahilouleh ipi ngaichat nanei hon a, ole gamleng maimai nahi hon ham, tin anu le apate jong chun thudoh ahin nei tauvin ahile, gollhangpa jong chun jangpet a chun lungtheng sel in anu le apate henga chun asei mai jeng tan. He nu he pa, kache khah louna, kamu khah louna gam ahi toh. Chule nao hi kana mu nia pat na in kana dei in, kana lungset in, hiche jeh a chu ama mu louva, ahilouleh ama ajao louva kahinkho genthei kakisah lheh jeh a chu, ken jong ama vil toh goma kahung ahi, tin asei jeng tan ahile, anu le apa jong chun pasal lungtheng tah, mi kitah tah ahi chu ahin mudoh phat uva chun, amani jong chun khoh jong asahpeh hon pon, aginchat khel lama chun anu le apa chun ana deisah lheh jeng un. Chuti chu ahi ahile, nangni kigel gel le nangni kigon gon dan himai tahin, tin ahin seipeh tauvin ahi. Hitia anu le apan jong ase agel louva aphatsahpeh tah jeh chun, nungah nun jong gollhangpa chu ahinkhoa achenkhompi ding, aji dingin ahin kisan tan. Hitichun ilungsetna giltah chu ahin nei lhon tan ahi. Hitichun akipah soh keiyun, gollhangpa jong atha anom lheh jengin, akipah lheh jengin, phatche lam jong ana hepha tapouvin, khothim ding kon ahung hitan ahi. Hiche phatna chun amani kilena ding chu mun gamla tah mai ahi jeh chun, nungah nun jong, ahipoi he o, tuni chu nangni jong nakhatvei hung lhonna ahin, chule mun gamla tah ahi jeh in jan khang noiya inlam nache lhon sangin, tujan chu geh jeng lhon inlang, nagil lhon jong kel ding ahin, an jong ne paipai jeng lhon in tin ahin seitan ahile, amanin jong, akhoh deh poi, nati jongleu geh lhon ing katin, jinglam le che lhon tange tin, ageh dinga chun amani jong akigel lhon kit tan ahi. Hitichun nungah nu nu le pa jong apha lheh jeng lhonin, acha ho jong athapeh lhonin, thanom tah in kipah tah in ane khom uvin, jingkah teng jongle an naneh lhona nomtah a nache lhon ding ahi tin jong asei un ahi. Hitichun aneh jouvin jong nomtah in akihoulim khom uvin, phat ahung che chen ahile jan ahung sot thim tah jeh chun, ageh lhonna ding, alup lhonna ding ijakai ho chu ahin seipeh tauvin, amaho chun maljin, kholjin anei teng uva ahile, akicholna diu le agehna diu tin guest house khat asa uvin, hiche laiya chun a imut lhonna ding pon ho kitup chet in aga phatoh peh uvin, nungah nu teni jong chun gollhang teni chu aga thahdoh lhonin, amani jong aga lut lhonin ahile, asunga chun lupna ho chu kitup chet chet in ana kipha in, gel sangin ana nom lheh jengin ahi. Hitichun amani jong lupna a chun aga kijam lha lhonin ahile, aloipa jong chu achol thim jeh chun a imu lha paipai tan, ana ham pai jeng tan ahi. Khatpa vang hi akipa val jeh ti diham, nungah nu aha gel val jeh ti diham a chun a imu thei pon, achang a chun achuti jan ha tan ahile, agel phah lou beh thil ahung lhung tan. Bang panga kon le inchunga kon ho a chun gin jat chom chom ahung kija pan tan. Abang le inbang ho chu ahung kijut jin, abang le inchung ho chu songa hung kisep banga khun ahung ging lah jin ahile, ama jong chu alung adong lheh jengin, langkhat a agel le jucha ho atam jeh chun, jucha ho pou chu hinte tin iman jong agel deh pon. Chomkhat jouva hin ama jong ajun ahung soh tan ahile, jun tha dinga chun polangin aga chedoh in, ama jong polang agei a, ajun thah laitah a chun, agal langa chun mi ijat hampi hi ahung kijot phei dan u khun aumin, mu jong akimu cheh thei pon. Hitichun asomel mu louvin ahile, hibang jan khang laitah a koi jong hi dija tin aman jong adatmo lheh jengin, ahinlah aman jong nahsah in jong akoi deh pon. Hitichun insunga chun ahung lut kit in, kot ho chu akhah kit in, ama jong alupna chu ajon tan. Ama jong imut soh lou sasa chun kilhim ding chu ago in, pon ho chu aga kikhu in ahile, akoma thaomei kitung chu ahung kimut lih in ahile, ama jong aking behseh jengin pon chu gangchel in ahohdoh in, alupna a alulhun a torchlight akoi chu aladoh in akho lele in ahile, koimacha la amu kit pon. Hiche phat chun aman jong gangchel in gotkai chu agot in, thaomei chu ahal pha kit in, hichea chun ama jong ati ahung ja thim tan. Hiche phat na chun ama jong aloipa chu kaitho ding ago in, "Golpa, golpa, kithouvin," tin alo lo in ahile, akhang thei mong mong pon. Abang le chomkhat ahung upoh jin, langkhat a akihei kit in a imu paipai kit jin. Hitichun aloipa chu thohkhah theilou hel in, a imut anom lheh jeng tan ahile, ama jong tija sasa chun thipbeh chan aman jong apon chu akikhu kit in, imut ding agel kit tan ahile, in noi langa chun lhase tah a kap chapang bi theilou kangkang a kinuh denden a lhase a kap kap jeng ho bang khun mi khat hi ahung kap tan ahile, ama jong aking lah jengin, atimul a kilip in, Ipi hidia, tujan tah a koi jong kap midam tin. Ama jong tija sasa chun a light chu akichoi in, kangchan kot ahong in polanga chun aga chedoh tan. Nungah chapang khat hi ana touvin, anung lang tah chu angat in, asam alha in, hiti chun kangkang in lhase tah chun ana kapkap in ahile, aman jong koi hidi ja tin atijat toh, akichat toh. Aman jong gal a kon chun, koi nahim? Ibola laitah chu jan khang laiya natouva nakaka ham? Hungin kei koma ibola naka ham boi tin, aman jong gal a kon chun naila anailut ngam pon, akou kouvin ahile, adon mong mong pon. Hiche phat chun aman jong kicha pumpum le tija pumpum a chun kangkang a chun aga nai phei phei in, akom aphah a, aga tham got na ahile, thakhat thut a chun ahung mang tan ahile, ama jong akinglah jeng in, hiche phat chun akicha behseh jeng in in a chun alhailut kit tan. Aman jong aloipa chu atijat behseh phat na chun pon ho chu aledoh peh in, halo in ahin lo in ahile, ama jong chu acham louvin ahung khang tan. Angol thim neiya mi mut nop laitah a hitia mi nabol ham tin ahung lunghang in ahile, ahipoi golpa, nei mut nop behseh jeh a nahet lou ahi. Jat chom chom, gin kidang tahtah ho le mi jong kamu in akap in, kaga ven ahile, kiningchang louvin ahung mang in, hijeh a chu kakichat behseh jeh a chu nang kahin thokhah nahi e. Kei la ka imu thei pon, kathil jah ho toh ahile, kalim cheh cheh jeng e. Kichat jong um e golpa, nei hapi o tin aloipa koma chun asei tan ahile, aloipa jong chun abang le adai maimai ahisah in, abang le alung adong in, adatmo in, hiti chun amani jong thipchet a chun aum kit lhon tan ahile, polanga changsuhna kisem a chun chang chu ahung kisu tan. Hiche changsuhna thinglep chu ahung poh lah lah jeng tan ahile, aloipa jong chun ahin ja tan. Golpa, ipi ham atile, ken jong kahepoi golpa, thil gin jat chom chom kajah jeng ahi. Tua ging khu nahe nem? Polanga changsuhna a khu koiham khat in chang asuh ahi. Ahile hibang jan khang laitah a kon chang asuh ding ham tin, amani jong chu alung hon adong lheh jeng in, atijat hon toh. Hiti chun amanin jong light chu akichai hon in, kot chu kangchan ahong hon in, in maiya pat chun aga galkho hon in ahile, changsuhna in a chun koimacha mu ding aum pon. Changsuhna jong chat dong achat lo pon. Hiti chun amani jong akicha lheh jeng hon in, tija pumpum le kicha pumpum a chun insunga chun alut kit lhon tan ahi. Hitia tijat um le kichat um tahtah thil atoh lhon phat na chun amani jong a imu thei lhon tapon. Thipbeh chan alupna mun lhon a chun akimoh tun jeng lhon tan ahile, hichea jong chun avel lhon a husa ho chu athip dih naipon. Abang le kotkhahpi chu ahung kiloh jin, abang le bang ho po chu ahung kibeng jin, tom langa ahcha gil ho jong chu, ahcha ho jong chu ahung kisupeng lah lah jin, hiti chun avel lhon a chun husa chu aum jing nalai in ahile, genthei akisa lheh jeng lhon in, upai dang la anei deh lhon pon, khovah chu amoh ponga jeng lhon tan ahi. Chomkhat jouvin amasa jong ahung khong tan, amanin jong husa ho chu athip dom khah le tin, ameipum lhon chu kap ding ati lhon le, ajo le jet le vei a ho hung khang hen lang, ahilou le koiham khat toh kisuking in kisukicha khante tin akap nom kit lhon pon. Hiti chun amani jong ameipum lhon jong chu amoh koi thip beh lhon in, amani jong hiti chun husa jah lhon chu abang le lai in akho ji lhon in, aga ve ji lhon in, imacha la mu ding aum kit ji pon. Hiti chun amani jong chu genthei tah le tija le kicha pumpum in khovah ding bou chu amoh nga jeng lhon tan ahi. Chutia amani jong imu thei dih louva gin jat chom chom ahung kijah jing phat na chun, amanin jong in maiya thing ho chu kicha sasa chun aga kichom lut lhonin, amanin jong tapsa a chun mei ho tih lhonin, hiti chun khatcha mei diu leng lunga ahin tih kong lhon phat na chun themkhat ahung ji um dom tan. Amanin jong thingkho ni le thum tobang chu window langa chun apaidoh lhonin ahile, husa ho jong ahung thip diu diu tan. Hiti chun imutna man phat jong aum thei tapon, atijat lhon toh, akichat lhon toh ahile, imut ji jong aum talou jeh chun mei chu a-oi lhonin atou kovah den lhon tan ahi. Kho ahung vah phat na chun amani jong in mai langa chun ahung potdoh lhonin, jana athilto lhon ho chu angaito lhonin, asei lhonin, adatmo lheh jeng lhonin, akichatna lhon jong abei thei tahtah pon. Chomkhat jouvin alhunna te ho jong ahung thoudoh gam tauvin, hiti chun khosung mi ho jong chu ahung thou sausau tauvin ahile, hichea chun akichatna lhon le atijatna lhon ho chu ahung dai domin, alung lhon ahung mong dom tan. In neite jong ahung thodoh phat uva chun insunga chun aga lut lhonin, jana athilto lhon ho chu nungah nu le anu le apa te henga chun aga sei lhon tan ahile, amaho chun, "Limsah lou hela, nomtah a nakichol lhon ding chu la," ahin tiuvin ahile, amanin jong, "Limsah louva um thei jong ahipon, kakicha lhonin, thil umdan ho chu akidangin, katoh katoh kha lhon pon, hichea chu kichatah a imu thei lou khop hela, kakhovah jeng lhon ahitai," tin ahin sei lhonin ahile, anu le apa te chun, "Hiche khosunga hi ana kilolutna, ana kikichaolutna kipatna husa jat chom chom ho hi ana kija jing mong ahin, keiho hin angaina a kanei uva, limsah lou hela, amaho ma ding jong imacha sei louva, limsah lou hela, hitia hi keiho jong thipbe cha ka um jeng u ahi," tin ahin sei tauvin ahile, amani chu alung adong lhonin, akicha lheh jeng lhonin ahi. Chule apa chun, "Janlhah a neimut masang lhon a chu ipi najah lhon jongle limsah louva neimut lhon ding ahi, tia seipeh ding chu kana gelin kana haikhah ahitai," ahin tin ahi. An neh phat ahung hi phatnin amanin jong an ho chu ana nekhom kit uvin, an neh jouva chun nungah nun jong khopam chan chu ahung thah lhonin, amani jong in lam jonin ahung kipatdoh kit lhon tan ahi. Lampi dunga ahung kihoulim to peh lhonin, amanin jong thil umdan ho chu anung gelgel lhonin, "Iti khosa thei mong mong u ham? Golpa, kei vang val kasa mong mong e. Hitobanga nung che kit ding jong kagel le kadat thei tapoi," tin aloipa chun asei tan ahile, gollhangpa jong chun, "Iche kit hih ding ham? Amaho dinga ase isei lou pou le amahon jong ipi eilosam diu ham?" tin aseijin. Ole, aloinu chu, "Kei dia ijol ding nati hilou ham, nanop kit lou hitam?" tin aga seiyin ahile, aloipan jong, "Golpa, kahe nai. Ahinla janlhah a ithilto lhon ho chu kalungmit lhan i umchan ho kamu tet tunin, thil umdan ho jouse chu kanung gelgel le aguh in kakingking jeng e, kakitijatna le kakichatna ho abei thei tahtah poi. Ajole hiche sanga nasa jojo kitoh kit kha le ti kagel le kati aja bouve," ahin tin ahile, "Hicheho pou chu gelgel hih o golpa. Aban um um kit ponte. Eini maljin ihi lhon jeh a chu, hitia chu khatvei itona ahi jeh a, ikichat lhon thu ahin, aban kit tengle geh jong kigeh taponte. Khovah sungin vang imacha kitoh taponte, hiche tahin," tin aseijin. "Khatvei hi iga che kit lhon teitei ngai ding ahi. Ilungset khat chu iti vil louva kium ding ham?" tin asei tan ahile, aman jong, "Akhoh deh poi golpa, aphat pohpoh in gel mai nahite," tin ahung kihou lha lhon tan. Hitichun nilhah lang thim mama chun akhosung u chu ahung lelhun kit lhon tan ahi. Phat le nikho ahung chalchal in, toh le tham a amani jong aboi lheh lhon jeh chun, alunggel lhon bangin avahdoh thei lhon tapon. Lhakhat val jenpi hi nungah nute kho langa kithah theilouvin ahung um lhon tan ahile, amani jong, ahipoi golpa, khatvei dia toh khut khat a ijoh lhon le, gaphah vah kit lhon loule ahithei lou dingin aume. Kamang jong ase jin, kamangin kadongmanu kamu jin, kalunggel hi anom theipoi. Hijeh chun nangin jong gel them inlang, neihungpi kit hamham loule kachangin kei jong kache nom dehpoi. Geh vang igeh talou ding ahi. Iche nikho le madiuvin che hitin, laiho jong kipoh hitin, hung kile kit hitin, lamkah a ihung khothim lhon jongle akhoh dehpoi. Imut phat kah in in hung kile lhung kit nante tin, agolpa chu atem tan ahile, aman jong, henge golpa, akhoh dehpoi. Iloi khat in nasei le, nasei bang chu hitahen tin, ahung kinopto kit lhon tan. Hitichun, ajing nikho mama a chun, amani jong nungah nute kho langa dinga chun ahung kigong kit lhon tan. Buchun themkhat toh torchlight, ameipum lhon kipoh in, nungah nute kho langa dinga chun ache kit lhon tan ahi. Amaho kho le nungah nute kho kikah a chun kho thum tobang akihopa in, achaina pen kho aphah lhon a chun, amani jong adang lhon achah in, twi don dinga chun khat in a chun alut pah lhon in ahile, in neite chun, hoilanga nache lhon ding ham boi tin ahin dong tauvin ahile, amanin jong nungah nute khoa ache lhon ding dan thu chu aseipeh lhon tan ahile, amaho chun, chulai khoa nungah khat athi chu nahet lhon em tin ahin dong tan ahile, kahepha lhon poi, keini jong kaphah lhon louna asot jap jeng tan. Chule ihet manna ding jong mun gamla tah ahi jeh in imacha thu kahe lhon poi, ati lhon in ahile, amaho chun, akhosung uva nungah melhoi tah khat chu thi hile akilom e, thu kajah dan un, atin ahile, amani jong aking jap jeng lhon in, koipen chu ahitadem tin, lungnom mo tah chun, kino tah a chun nungah nute kho lang chu alhai tho lhon in adel tho lhon tan ahile, pung 1 ho vel a chun khopam u chu aga lhai lhung lhon tan. Amani jong chun khopam a kon a chun aga ve lhon in ahile, khosung dung a chun mi akivel lah lah jeng in, thase pumpum le kingaise pumpum a chun nungah nute in langa chun ache lhon tan ahile, lampi a chun mi khat akipelpi lhon in, koi thi ham, ipi lhung ham ti chu adong lhon tan ahile, anungah nu athi dan thu ho chu ahin sei tan ahile, gollhangpa jong apao nom tapon, ham nom talou beh chun lhase tah in, amani jong kangkang in nungah nute in lang chu ajon lut lhon in ahile, nungah nu chu mi tampin ana um a, ana kapi uva, lhonglai a ana lupsah uva, athilong mel chu agamu lhon tan ahi. Nungah nute in langa chun ache lhon tan ahile, lampi a chun mi khat akipelpi lhon in, koi thi ham, ipi lhung ham ti chu adong lhon tan ahile, anungah nu athi dan thu ho chu ahin sei tan ahile, gollhangpa jong apao nom tapon, ham nom talou beh chun lhase tah in, amani jong kangkang in nungah nute in lang chu ajon lut lhon in ahile, nungah nu chu mi tampin ana um a, ana kapi uva, lhonglai a ana lupsah uva, athilong mel chu agamu lhon tan ahi.